Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukranillah, kita masih diberi kesempatan untuk meneruskan kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan, insya-Allah hari ini kita akan mentadabbur ayat baru, iaitu ayat 25. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Dan mereka yang ingkar berkata, bilakah datangnya hari kiamat yang dijanjikan itu? Jika betul kamu orang-orang yang benar. Itulah pendirian sikap ataupun reaksi orang-orang yang kufur, orang-orang yang tidak beriman kepada hari akhirat. Jadi mereka sering mempersoalkan bila nak datang janji-janji itu. Sebab itu kiamat ini satu janji daripada Allah yang mana waktunya merupakan rahsia Allah. Tidak siapa yang tahu. Semuanya hanya di dalam ilmu Allah. Namun begitu Allah menceritakan tanda-tandanya, ya. Allah menceritakan bagaimana keadaan yang akan terjadi pada hari kiamat itu, Allah sebut. Tetapi waktunya ketika mana itu rahsia Allah. Jadi yang itu tidak siapa pun yang mengetahuinya, melainkan hanya Allah sahaja yang tahu. Jadi itu rahsia. Jadi inilah yang sering diungkit-ungkit oleh orang-orang kafir. Mereka sentiasa mempersoalkan. Sebab itulah ini isu hari kiamat ini adalah isu iman. Jadi kita orang yang beriman ni, kita yakin, kita percaya kerana Allah yang bagi tahu kita. Karena kita percaya kepada Allah, maka kita percaya kepada kalamnya. Apa yang Allah sebut di dalam Al-Quran, kita yakin bahawa kiamat akan datang. Walaupun kita tak tahu bila. Itu isunya. Tapi kita yakin sungguh bahawa kiamat akan sampai ketika waktunya sampai akan terjadi. Jadi itulah. Maka kita melihat melalui hadis-hadis banyak Rasulullah SAW menyebut tentang hari kiamat ini. Iaitulah tanda-tanda kiamat. Iaitu bila kita belajar hadis, kita akan menemui apa yang Nabi sebut sebagai tanda-tanda kiamat. Dan di antara hadis masyhur, iaitulah hadis Jibril menyebut bahawa antara tanda-tanda kiamat itu ialah ketika mana orang yang dahulunya tidak berbaju, berkaki ayam, tinggal di padang pasir. Hari ini mereka berlumba-lumba untuk mendirikan bangunan-bangunan yang tinggi-tinggi. Dan apa yang Nabi sebut itu, hari ini telah terjadi, telah jelas di hadapan mata kita. Apa yang Nabi sebut bahawa antara dekatnya kiamat terjadi ialah saat mana ketika kamu melihat banyak bangunan-bangunan tinggi didirikan oleh orang-orang Arab yang dulu tinggal di padang pasir, hidup susah, tapi kerana mereka kemudian hari mereka menjadi senang, menjadi kaya raya dengan nikmat yang Allah beri, hasil minyak. Hari ini terbukti bahawa di negara Arab lah terdapat bangunan-bangunan paling tinggi di dunia. Hari ini semua orang tahu. Bangunan yang namanya Burj Al Khalifah di Dubai. Bangunan yang paling tinggi di dunia. Dan sekarang
di Jeddah sedang dibangunkan satu lagi bangunan yang akan mengalahkan Burj Al Khalifah di Dubai itu. Maknanya apa tuan-tuan dan puan? Jelas terbukti apa yang Nabi sebut di dalam hadis Jibril ini, bahawa antara tanda besar hari kiamat sudah terlalu dekat dengan kita ialah inilah saat kita sedang hadapi sekarang. Orang Arab berlumba-lumba membina bangunan paling tinggi. Malah tidak ada di negara lain. Walaupun kalau kita lihat, banyak lagi negara-negara dunia lain yang maju, yang moden. Tetapi isu bab meninggi bangunan paling tinggi ini di negara Arab. Itu cerita dia. Itu tak termasuk lagi lah. Banyak lagi tanda-tanda lain yang disebut telah pun muncul. Banyak sangat dah tanda-tanda dekatnya kiamat tu. Jadi sebab itulah tuan-tuan dan puan, apatah lagi kita sekarang sudah setahun lebih ya kita diancam oleh makhluk yang terlalu halus yang namanya virus, menyebabkan kehidupan manusia di bumi ini kolaps, terancam. Kita terkurung, tak mampu nak bergerak. Ekonomi merudum di seluruh dunia. Dan berapa ramai orang yang mati disebabkan oleh virus COVID-19. Ya, tuan-tuan dan puan, sebenarnya itu juga tanda-tanda bahawa bumi kita ini, kehidupan kedua kita ini sudah di penghujungnya. Kena sadarlah tuan-tuan dan puan. Ya. Pesan-pesan yang dibawa oleh COVID-19 ini. Ya. Ia bukan sekadar virus sebenarnya. Banyak pesan lain yang Allah nak ingatkan kepada kita. Seluruh manusia di seluruh dunia. Tidak ada kecuali. Kita beringatlah bahawa ini juga adalah tanda-tanda. Supaya kita beringat. Selama ini kita merasa selesa hidupnya. Kita membangunkan kehidupan kita. Membangunkan teknologi. Membangunkan ekonomi. Sehingga kehidupan dunia ini menjadi sangat maju. Hari ini, ketika dikirimkan makhluk yang sehalus virus, memang kita tak nampak kalau kita tidak melihat di bawah mikroskop. Ancaman virus kecil itu sudah menyebabkan kita tergugat. Kehidupan kita hari ini menjadi porak-poranda. Sehingga kita dibawa kepada satu kebiasaan, norma yang baru. Terpaksa mengurung diri, hidup berjarak. Dan perhubungan pun tidak boleh sebagaimana dahulu lagi. Jadi itulah satu perubahan yang sedang kita alami sekarang. Ya, walaupun kita rasa masih baru, sebenarnya dah setahun lebih kita menempuh era COVID-19 ini. Jadi tuan-tuan dan puan, kita sebagai orang-orang beriman, kita perlulah menyadari hakikat ini. Sebab apa cerita kiamat ini terlalu banyak Allah cerita dalam Quran. Bahawa itulah ending. Ending kepada kehidupan dunia. Kehidupan fasa kedua ni akhirnya ialah kiamat. Di mana Allah akan hancurkan seluruhnya hidup. Binasa, kemudian Allah akan hidupkan semula dalam ciptaan baru. Itulah dia hikmahnya. Jadi itu kita tak dapat nak nafikan. Cuma orang kafir, orang yang tak beriman, bawalah hujah ayat Al-Quran ke hujah apa-apa, mereka tetap tidak percaya kepada hari akhirat. Malah tentang hari kiamat juga mereka tak percaya. Mereka sering mencabar. Malah kita yang menyatakan kebenaran tentang kiamat ini, kita akan dituduh oleh orang kafir sebagai orang yang mendusta pula. Begitulah keadaannya. Jadi ini satu isu besar. Orang kafir akan sentiasa bertanya, bila nak berlaku kiamat? Bila nak terjadi kiamat? Jadi seolah-olah isu itu
ya, isu yang dipermain-mainkan. Seolah dipersenda-sendakan. Jadi hakikatnya hari kiamat adalah hari kebinasaan kepada seluruh makhluk. Tidak ada yang terkecuali. Selagi namanya makhluk, ciptaan Allah akan binasa. Akan dimatikan. Tak ada siapa pun yang akan hidup. Kerana itulah kehendak Allah. Itulah takdir Allah. Semuanya akan dimatikan. Kenapa? Kerana nanti Allah nak hidupkan semula. Jadi kalau tak berlaku kematian, bagaimana nak berlaku proses hidup semula? Itu logik akal kita. Jadi nanti Allah akan menghidupkan semula segala sesuatu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum ila yaumil qiyamah la raiba fihi wa man asdaqu minallahi haditha. Allah, tiada ilah melainkan dialah. Sesungguhnya dia akan menghimpunkan kamu pada hari kiamat. Hari yang tidak ada syak padanya. Dan siapakah pula yang lebih benar perkataannya daripada Allah? Surah 4, Surah An-Nisa ayat 87. Jadi Allah tanya, siapa yang lebih benar lagi? Kalimah daripada kalimah Allah. Jadi ketika Allah dah bagi tahu, itulah kebenarannya. Jadi kita orang beriman bersikap demikian. Ketika Allah beritahu kita, kita yakin. Kita percaya, kita beriman. Kenapa? Kerana maklumat ini datang dari Allah. Sedangkan tak ada siapa yang lebih pengetahuannya daripada Allah. Jadi itu ciri kita orang yang beriman. Sebaliknya orang kafir tidaklah sedemikian. Jadi hari kiamat adalah hari di mana manusia akan dibangkitkan kembali daripada kubur-kubur mereka. Dihidupkan semula setelah kematian. Jadi hari itu bermula dengan kejadian yang menggemparkan. Semua makhluk Allah akan dibinasakan. Jadi Allah menyebut tentang peristiwa kiamat ini. Kegemparan yang berlaku. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idzin tuhadditsu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Apabila bumi ini digegarkan dengan gegaran yang sedahsyat-dahsyatnya. Serta bumi itu mengeluarkan segala isinya. Dan berkatalah manusia dengan perasaan gerun. Apa yang sudah terjadi kepada kami? Pada hari itu bumi pun menceritakan khabar beritanya. Bahawa Tuhanmu telah memerintahkannya berlaku sedemikian. Surah 99 ayat 1 hingga 5. Surah Al-Zalzilah. Surah kegemparan yang menceritakan bagaimana peristiwa kiamat ini terjadi. Jadi ayat ini jelas. Mudah, sederhana untuk kita faham. Jadi Allah kata ketika terjadinya kegemparan. Nak gambarkan gempa bagaimana siapa yang pernah mengalami gempa bumi. Itu kegemparan sedikit saja sebahagian daripada lokasi di bumi yang berlaku gempa. Itu pun kesannya sudah amat dahsyat. Kita melihat gempa yang pada skala Richter sampai 8 lebih. Itu dahsyat kesannya. Habis, hancur binasa. Tetapi peristiwa gempa bumi itu masih terlalu kecil lah kalau kita nak bandingkan dengan kiamat. Kerana kiamat berlaku seluruhnya. Bukan sekadar di bumi, tetapi langit juga akan jatuh, hancur. Planet-planet yang berada di langit patala langit akan hancur luluh. Bukan sekadar di bumi. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan,
ketika Allah menyebut kalimah al-zalzilah ini, kegemparan ini bukan kegemparan yang pernah kita alami. Ya, satu kegemparan yang tak pernah lagi manusia alami. Walaupun orang yang pernah dilanda tsunami, gempa, tetapi kiamat yang sebenar terjadi nanti jauh lebih dahsyat lagi. Hancur luluh. Sebab itu disebut di dalam surah lain bahawa ketika saat terjadinya kiamat, manusia akan jadi seperti kelkatu yang berterbangan. Gunung-gunung yang begitu kukuh teguh hancur lebur menjadi bulu-bulu yang berterbangan. Itu disebut di dalam surah. Surah berikutnya yang kita akan baca surah Al-Qari'ah. Allah sebut, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah. وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Hari yang menggemparkan itu. Apakah hari yang menggemparkan itu? Dan apakah jalan yang engkau mengetahui kedahsyatan hari yang menggemparkan itu? Hari itu ialah hari kiamat, di mana hari manusia menjadi seperti kelkatu yang terbang berkeliaran. Dan gunung ganang menjadi seperti bulu yang diterbangkan oleh angin. Surah Al-Qari'ah, surah 101, ayat 1 hingga 5. Jelas. Quran mencerita dengan jelas bagaimana kiamat itu akan terjadi. Cuma atas kita lah. Kita orang beriman, Alhamdulillah kita percaya dan kita takut akan hari yang pasti berlaku ini. Dan kejadian kiamat ni Allah sebut bahawa dia akan berlaku dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Mana datangnya tu dengan tanpa isyarat lagi. Walaupun tanda-tanda dah bagi banyak dah. Kita ni cuma nak ambil peringatan atau tidak. Sedangkan tanda-tanda dekatnya kiamat itu sudah jelas banyak. Hari ini di padang pasir, di Mekah, di Madinah, selama beberapa kurun, beberapa zaman sejak dahulu, tak ada rumput, ni rumput hijau. Salji pun dah mula turun di Taif, di mana? Di negara-negara Arab. Ini semua kejadian-kejadian yang menunjukkan sebagai tanda-tanda. Dan tanda-tanda yang Rasulullah sebut di dalam hadis-hadis sahih dah berlaku dah sekarang. Bukan akan terjadi, telah pun terjadi sebagaimana saya sebutkan tadi. Jadi isu kiamat ini pada kita orang beriman jelas nyata. Kita hanya menunggu saatnya tiba. Tetapi kita sebagai orang-orang yang beriman, prinsip kita ialah menyiapkan diri, bersedia menghadapi saat-saat kiamat ini. Itulah yang penting kepada kita. Kenapa? Kita nak menunggu ke? Kita tak tunggu ke? Ataupun kita yakin sungguh ke? Kita orang beriman ni memang yakin sungguh, Alhamdulillah. Sedangkan orang kafir yang tak percaya pun, kiamat tetap akan datang. Kiamat pasti akan berlaku bila tiba masanya. Jadi pada kita ialah melakukan persediaan. Bersiap sedia menghadapi hari kiamat ini. Itulah yang lebih penting. Sekadar itu, tuan-tuan dan puan, kuliah kita, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.